Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Bu hafta davomida turli tibaklarda yashovchi xalqimizning yashayishi ham turmushundagi qaybir voqealar ham uchrashuvlar bilan sizni men Insof Abdulla tanishtirarman. Siz totarlar topshiruvini qaraysiz. Bugungi programmada Татар тілі оқытуда тәжірибе ортақлашу керек ме? Бик көп нәрселерге үйрендік. Дәрістілердің іші өткерірге. Міне, мәктепке келіп кіресің. Балалар, есенлешелер, елмаялар, оқытушылар, шунды матур қарша алалар. Кім ол Ұлық Мұхаммед? Ұлық Мұхаммед ол 40 жыл жасады. 40 жыл ішінде ғасырларға дейін ішлер қалдырған. Ханым торында яду, әлбетте іш ісі язушы үшін зор жауаптылықта зор бұрышта болып тұрайды. Аның картиналарынан мұң ағыла. Надир әфенді Әлмиевнің акварель қызметлері де ойрым бір иқтибарға лайықлы. Бередегі хәр бір қоры біртігін ұл ойрым ясаған сыман. Оның қияш байышын, буран көрінішлерін сәғатлер бойы көз емейші қора боласыман. Тағын яз, тағын ұрмай зәлейді. Жетінші топқыр, жеті номинацияда, жеті миллет. Екінші турда 770 қатнашушы. Бұл Урмай Зәлиде фестивалінде 7 сан үстінлік еді. Татарстанның Мәғариф һәм Фән министрлігі соңғы жылдарда Россияның 34 түбегі білен өзара қызметтестік турындағы келісім түзді. Қазір Татарстан районлары түбектерде ішлеуші татар тілі оқытушылары білен ұстаханалар, семинар кеңешмелер, ашық дәрістер өздіралар. Шушы күннәрдәгенә Ульяновск өлкәсеннән һәм Чувашстан Республикасыннан бер төркем ана тел укытучылары белән балалар бакчалары мөдирләре Апас урта мәктәбендә булып, аларның уку-укыту һәм дәрестән тыш чараларын оештыру тәҗрибәсе белән танышып китте. Апастан үз хәбәрчебез Рәмис Сафин. Ульянскидан келеші оқытушыларының барысы да Апас яғына бірінші тапқырғана болулары. Шуа көре оларыны башта район музейінде Түбек тарихына аның орманлы, көп шишмәлі матур табиғатына һәм Апас яғының танылған шәхісләріне бағышланған экспонатлар белән таныштырдылар. Музей жетекшісі Татарстанның ат қазанған мәдәният қызметкері. Шын мәғнәсендә үз ішінің ұстасы Рәмис Абыйнығманов оқытушыларын бинадағы музей белән генә түгел, ә ачық һавадағы тарихи орындар белән дә таныштырды. Апаста әнә шулай Түбек тарихын китаплардан гына түгел, ә район язмышында үз ізін қалдырған әсләр ошода йөрәтәләр. Бик шатмын. Бүйдән тотынга әйтик, елау белән битердем. Шул хәдәр мин үзем дә хисле, баларымны да шул хискә өйрәтәмен. Татар моңы ишетеп, татар чын саф татарча сөйләшкән телдә. Әнәле авылы белән район үзәге арасы ни бары бер генә чакрым булса да, Әнәлдә менә дигән итеп ир-яңа балалар бакчасы һәм башлангыч мәктәп салып куйганнар. Күренеп тора. Монда авылның киләчәге турында төптән уйлап эш итәләр. Чөнки мәктәп булмаса, авылның киләчәге дә бик шикле бит. Ульян өлкәсендә авыллар арасы ни бары оңына шақырым болса да, мектеплеріні бірләштіріп, балаларын автобус білен ертулеріні қолайрақ көрелер. Апас міне бұй ағы білен де қонақларын сұқландырды. Біздің тәрбие іші татар мұхитінде алып барыла. Ғырып қадетлері біз, елалары біз, бітінісі де сақланылып қалған. Аларына ұйыштыруда біздің татар тілі оқытушылары біз, тәрбиешілері біз, бек нықлы, әзірліклі. Алар дайми курсларда болып тұралар. Ульянскидан келген делегация составында шәһәрдәге этномәдәни компонент болған балалар бақшалары мөдирләре болғанлықтан программада мектеп кеше тәрбие беру учреждениеларының эш тәҗрибәсе белән дә танышу каралган. Кунаклар һәр нәрсәне күреп кенә сыкланмыйчан, кайткач күрсәтер өчен фотога да, видеога да төшерделәр. Чөнки өйрәнүнең һәм камиллекнең шиге юк бит. Бик тырышып әзерләнгәннәр, шул кадәр күп класстан тыш чаралар, төрле-төрле дәресләр оештырганнар. Менә безгә инде аеруча яңа алымнар кулланып эшләнгән дәресләр ошады. Ә менә инде класстан тыш чараларга килгәндә, әйме, аларның күп төрлелеге, ул әбием сандыгы да, ул Нәүрүз бәйрәме дә, башка бәйрәмләр дә шул кадәр игътибар белән әзерләнгәннәр. Шиттән килгән укытучыларга бик күп мәгълүмат алып китергә мөмкинлек бар. Бик күп нәрсәләргә өйрәндек, дәресләрнең ише үткәрергә, менә мәктәпкә килеп керәсең, балалар, исәнләшәләр, елмаялар, укытучылар шундый матур каршы алалар. Дәресләр хәзерге белем стандартлары белән үтә. Аннарсың менә ачык дәресләр тыңладык инде. Хәзер әнә әбиемнең күңел сандыгы дигән кишәне карыйбыз. Шундый яхшы тәэсирләр.
Шынанда, түбеклер бен мағариф өлкесінде келешулер түзу қозан үшін түгіл, ойыруша түбеклер үшін бік мұхим. Оңа негіздені башқарылған үшлерінің шиғы йоқ. Сынғы уақытларда біздің көпкіне делегациялар, Россия Федерация делегациялары Татарстан білім ұйышмаларына келіп, тәжірибе ортақлашалар көпкіне түрлі шараларда, конференцияларда, семинарларда актив қатнашып, өзлерінің тәжірибелерін ортақлашалар, һәм өзлерінің алдағы тұрмышларында, алдағы ішінде әлеге көпкіне іш тәжірибесін қолланалар. Оқытушыларының шираттағы тоқталышы 679 бала оқушы апас орта мектебі. Келішіңіз, бұл қадар оқушысы болған ауыл мектеплері қазір бек сирек. Барлық балаларда туған тіл предметі қысаларында татар тілін үйрене. Татар тілі есейінде Мәғариф һәм фән министрлігі тарапынан расланған татар мектеплерінің татар балалары һәм рус мектеплерінің рус балалары программасы негізінде алып барыла. Һәр бір сыныфқа татар тілі әдебиеті оқытуға барлығы 3 сағат бөліп берілген. Екі фикірлі класта әскерей де қаршылықлы бейленіштірді, әгүзелей де мұғайым шош бейленіштірді. Апас оқытушылары қонақлар үшін дәрістен тұр шараларыны әзірлеу, ұйыштыру, һәм аларға мүмкін қадар көбірек балаларыны жәліп әту тәжірибесі білен де ортақлаштылар. Мақсус олар үшін Нәуруз бейрамы, Әбием сандығы кебек халқыбызның ұйыла бейрамларын да көрсеттілер. Мұндай бейрамды көргенім жоқ еді. Мен өзім аулап, қазы мәлләрін көрсеткенім бар, әміне бұсы да енді бірлік те ұшады. Татар халық ижатына бағышланған ашық дәріс өткерілді. Татар тілі оқытушыларының тілләрі бик матур. Оқушылары да бит тырышып, татар халық ижатын білулерін көрсеттілер. Ешіксіз мұндай шаралар торында китаплардан оқып, яйсе башқалар сілегенді тыңлағанша, өз көзлерін білен көріп, онда қатнашу рухын тыю тәсірлерек. Бүгін мені бик мүт ұшады, мені екінші елгіден түгерек сәғатларын арттырыға деп тұрам әлі, бір неше сәғатке, бір дүрт сәғат еттіріп, әм таған бір-екі құтушыға береге керек татар тілі түгереклері. Бик мүт ұшады, мені апаста көрген бүгінге шаралар барсыда. Апаста күн бойы дәвам еткен рухи мирас деп аталған семинар кеңешмені балалардың ғажайып тематур болған достық фестивалі тәмамлады. Оқытушыларға Татарстан мәғариф һәм фән министрлігінің сертификатлары тапшырылды. Қонақ ашы қора қаршы дегендей, көршілерінің шираттағы шырашуы 24 апрельде Ульян сілкесінің зор шерікілі ауылында ұзашақ. Татарстанның Апас районынан Рамис Сафин, Татарлар. Алтын Орда дәулетінің соңғы Қазан ханлығының бірінші ханы Ұлық Мұхаммед. Тарихымызда тирән із қалдырған биік шәхіс турында мұннан 71 жыл ілік Ояз Хақи драма әсер жазған еді. Шұннан берлі Ұлық Мұхаммед образы әдеби әсерлерде көтерілмеді. Ниһайәт 21-ші ғасырда оның жазмышы хақында Марат Амирхановның шул есімдегі романы дүния көрді. Оқушаны нешік қабыл етер? Ұлық Мұхаммед романы ни дәрежеде популяр болар? Әсер қайбір бәхәстер тудыра башлады. Яңа басманы Ирек Майданы клубында тәқдим еттілер. Язушылар, тарихшылар фикірлері алдағы репортажда. Ұлық Мұхаммед 40 жыл жасады. 40 жыл ішінде ғасырларға дейін ішлер қалдырған. Шушы шахысның бейіклігі ханың торында жазу, әлбәтті еш ексіз жазушы үшін зор жауаплық та, зор бұрышта болып тұрайды. Марат Амирханов тарихи романын бір ел язған. Әдәби әсер болса да, Ұлық Мұхаммед образын оқушыға тарихи фактлар негізінде жеткіре. Ұлық Мұхаммедіне Қазан ханлығының бірінші ханы деп санам ұйтшықтыған ғалимдер де бар. Ұлық Мұхаммед бірінші хан түгіл, Ұлық Мұхаммед ол аның ұлы Махмудәк бірінші хан деп. Ләкин тарих бит бір өзінде ғана тұрмай, ол өзгере, өсе, мына ниһайәт, мына Дамир Исхаков көп ғалимдер аны тағын да үйренгәннән соң Қазан ханлығының бірінші ханы ол Ұлық Мұхаммед деген нәтиже жасадылар. Һәм мин дә менә шушы версия буенча яздым. Марат Амирхановқа язған романына түгелледім инде дегенде де көп кенә түзетмәләр кертергә туры килә. Татар энциклопедиясе эксклюзивлегенә қарап, аның шәҗәрәсен билгеләгән. Анда язылган Ұлық Мұхаммед Жәләлетдин, әтесі Жәләлетдин бабасы Тоқтамыш. Һәм мин романда шулай итеп башладым. Менә Дамир әфәнде белән очрашканнан соң бу версияның дөрес түгеллегенә шаңырға тұрып келді. Ұлық Мұхаммед ол Тоқтамышының ұнығы түгел, бәлкі ағасы да болып шықтыңды. Бұл қаршылықты шахыс. Но қазіргі замандар үшілері үшін, шахсен менің өзім үшін,
ул бәхәссез Казан ханлыгына нигез салучы. Шуңа күрә аңа без тиешле бәя бирергә тиешбез. Аннары икенче ягы да бар. Бу бит менә Мәскәү дәүләтенең җитәкчесе ул замандагы Василий II дигән кеше менә аны бит ул эш мәртәбә тезләндергән. Шуңа күрә каршылыклы һәм урыс тарихчылары аны күрмиләр. Күрәсләр дә килми. Әсәр әнә шулай эзләнүләр, ачышлар аша тарихи фактларга нигезләнеп, киң җәмәгатьчелек хузурына тәкъдим ителде. Гади укучы ни дәрәҗәдә кызыксыныр, ничек кабул итәр? Бу хакта әлегә әйтү кыен. Шулай да язучылар үзләренең авырткан урыны турында инде бүген үк ачынып сөйли. Мин әлбәттә хәзер документальләштерелгән китап укырга телим. Ул роман булырмы, повестьме? Әнигә безнең әсәрләребезне, чыккан китапларыбызны, чыккан мәкаләләребезне җыгылып укымый бөтен кеше дә. Халык әлбәттә сиңгеннекен укый. Әнә бәйгеләр игълан итәләр. Ул әлбәттә теге мәхәббәт мәҗарасын укый. Ни бу синең тарихыңа чыгып утырсан? Бу булды бер. Икенче тарихи романнарны кем яза, һәм кемнәр өчен яза? Яза менә әйттем әзерлекле кешеләр. Йөрәкләре сызланган кешеләр милләт өчен. Һәм кемнәр өчен яза? Кемнәр укый тарихи романнарны? Менә минем чигем бар, хатын-кызлар укымыйдыр дип уйлыйм. Әсәр әлбәттә кирәк иде, чөнки менә аны бүтән Татарстан халкына мәгълүм дип саныйм, укымышлы кешеләренә. Безнең татар милләте бүгенге көнгә хәтле һәм татар республикасы һәйкәлсез яши. Олуг Мөхәммәдкә куелган һәйкәлсез яши. Шуңа аны һәр кеше яттан белергә тиеш. Үзенең ата-анасын белгән кебек Олуг Мөхәммәднең исемен яттан белергә тиеш. Чөнки ул безнең дәүләткә Казан ханлыгына нигез салган кеше. Ә кайсы теләсә кайсы илдә үзен милләт дип санаган милләт үзенең юлбашчысына һәйкәл куярга тиеш. Вакыт бар нәрсәне дә үз урынына куя диләр. Бүген без Олуг Мөхәммәд хакындагы китапны кулыбызга алып, тарихыбыз турындагы белемнәребезне арттыра алабыз. Галимнәр эзләп тапкан фактларны укучыга тапшыручы язучыларыбыз, Олуг Мөхәммәд кебек шәхесләребез хакында романнар күбрәк булсын иде. Энҗе Шәйхетдинова, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Аның картиналарыннан мың агыла. Надир әфәнде Әлмиевнең акварель хезмәтләре дә аерым бер игътибарга лаяклы. Биредәге һәр бер кара бертеген ул аерым ясаган сыман. Аның кыяш баешын, буран күренешләрен сәгатьләр буе күз йомыйча кара була сыман. Тагын яз, тагын урмай зәлидә. Җиденче тапкыр, җиде номинациядә, җиде милләт. Икенче турда 770 катнашучы. Быел Урмай Зәлидә фестивалендә 7 сан өстенлек итә. Тукайны рәсемгә аның кебек төшергән рәссам юктыр мөгаен. Ә Шүрәлесе гомумән бик кызыклы килеп чыккан. Сүз Татарстанның атказанған сәнгәтшілікілісі Надир Әлмиев турында. Көрініклі жүрші Усман Әлмиев ұлының әр картинасынан музыка ағыласыман. Бүкіндерді Қазан ратушысында аның шақсы көргәзмесі ашылды. Уақиға орыннан Ләйсән Хажиева. Әлегә зал буш, ярты сәгатьтән сәнгать әһелләре белән тулып шаулап торачак. Надир Әлмиевнең дуслары, иҗатташлары киләчәк. Без исә рәссам белән иртәрәк очрашып, иркенләп сөйләшергә ниятләдек. Аның сәнгать әсәрләренә хас булганча фәлсәфә турында. Графика начиналась с наскальных рисунков. Графика, в частности, прослеживается в глиняных табличках даже графика. Нет, они могут возникнуть даже через чистый белый лист вначале. Даже некоторые художники, вот насколько я знаю, они как-то признавались в этом, что они даже пытаются испачкать его, прежде чем что-то начинать. Их пугает белое пространство. Әйе, графика сәнгатендә қолыпларыны жимруше, рәсім дүниясында офықларыны кеңейткен рәссам ол. Задача художника не
находить в окружении, в природе. Природа настолько великолепно это делает, без рукотворчества человека. Задача, на мой взгляд, художника не фиксировать то, что ты видишь, потому что природа создала, а создавать, становиться рядом с природой и создавать того, чего не существует, и создавать свои, реализовывать свои мысли, свои чувства. Вот это ближе. Надир Әлмиев китаплар безәүшесе дә, Шүрәлене ул мәсәлән оқушыларға бүтінләй яңа яқтан ашты. Шулай оқы күрнекле заманда шағырларының китапларында безей. Мұндай басмалар оқушылар тарафыннан бик жылы қабыл итле. Бірінші әсірләр өк халықны яқшы мәғнәсіндә сискәндірді, яқшы мәғнәсіндә әсірләндірді, ғызепләндірді, хәм сұқландырды. Надир Әлмиевнің хәр бір әсәрендә фәлсәфи метафор ята. Әсәрләрендә бик қызық сүрәтләр шағыла, бик қызық тарих шағыла. Һәм аның әсәрләре минемчә бик музыкаль. Анда нидедер музыкаль агылыш бар. Аның картиналарын бер карауда гына аңлап бетерергә мөмкин түгел. Аны бик узак карарга кирәк. Ул менә әсәрендә безнең бүгенге көннең бөтен ритмнары аның әсәрендә чагылыш таба. Һәммәсендә дә 60-нчы елдагы, 70-нче, 70-нче аның һәммәсе дә бүгенге көн белән. Ул новатор, авангардист рәссам буларак бүгенге көннең безнең иҗат тормышында, шулай ук сәнгать дөньясында кайный. Әйе, сәнғаты кең қырлы. Акварель, афорт, графика өзінің қабатланмас фәлсәфәсін сәнғаттә ашыралған рәссам ол. Быйыл Надир Әлмиев Ғабдулла Тоқай есіміндегі дәулет премиясын дағва қыла. Надир Әлмиевнің әсәрләрін өзіміздегіне түгел, түрлі халықтарға, һәм шетелдә дә менә оялмыйча күрсәтергә мөмкин. Чөнки аның әсәрләре бер үк вакытта милли дә, бер үк вакытта ул дөньяви масштабта иҗат ителгән әсәрләр дә. Ул дөньяның бөтен халыкларына да аңлаешлы. Надир әфәнде Әлмиевнең акварель хезмәтләре дә аерым бер игътибарга лаеклы. Биредәге һәр бер кара бертеген ул аерым ясаган сыман. Аның кыяш баешын, буран күренешләрен сәгатьләр буе күз йомыйча кара була сыман. Һәм моның өчен тамашачыларның барлык мөмкинлекләре дә бар. Күргәзмә 20 апрельгә кадәр эшләячәк. Ләйсин Хаҗиева, Татарлар, Казан. Язлар белән килә Урмай Зәлидә. Сүзебез халыкара Төрки дөнья милли сәнгать фестивале турында. Ул гадәттәгечә Чуашстан Республикасының Урмай авылында гөрләде. 3 көн дәвамында бер сәхнәдә Чуашстан Мариэль Республикалары сәнгать осталары чыгыш ясадылар. Татар коллективлары җитәкчеләре өчен этносларның, татар фольклорының мәдәни мирасын саклау, үстерүнең заманча технологиялары, тәҗрибә, проблемалар, перспективалар дигән темага семинар-практикумда оештырылган иде. Төрки халыкларының җыр биюләренә багышланган фестиваль эшчәнлеге хакында тулырак Гөлия Садыкова. Җиде номинациядә, җиде милләт. Икенче турда 770 катнашучы. Быел Урмай Зәлидә фестивалендә 7 сан өстенлек итә. Төрки дөнья искиткеч бай. Бүген бер сәхнәдә татар, чуваш, үзбәк, кырым татарлары, саха якутлар, төрекмән, башкорт милләте вәкилләре. Фестивальнең беренче турында 1230 кеше катнашты. 7 номинацияда. Үткән ел башка яңа номинация ул да булса, фәнни хезмәтләр. Төрки халыкларының иҗатына багышланган 74 кеше шушы фәнни хезмәтләр белән катнашты. Менә бу яңалык. Фәнни эшләр номинациясеннән кала этнофольклор, этнофутуризм, вокал, фольклор хореография, милли уен кораллары. Шулай ук рәсем, декоратив гамәли сәнгать номинациясе дә бар. Безнең игътибарны Габдулла Тукай әсәрләренә нигезләнгән туган як дип аталучы күргәзмә җәлеп итте. Аны 3 буын вәкиле эшләгән.
Раушане Зинатулина Тотаршана Шар Силяша Иванова Даешеген. Балаларым Тотарша Бессиннер үшін Шуарстанның Туқай ауылына көшедіп қайттық деп сөзіне қызларына тапшырды. Біз бекату табиғатымызды яратабыз, милетімізді яратабыз. Мына татарски узорларны бек қаты яратабыз. Кешілер мына влюбленный кешілер біз шындай. Мына қазір әлікетсе кейініп жері болмай бейді. Но біз не тек келебіз, чтобы біз некеланнарыбыз мына білсіннер, чтобы біз татарлар, татарлық білен ғарурлансыннар. И вот не тектер мына үз кодын, татарский кодыны көрсетсіннер. Бұл әйбірлеріні ясап, мен шынды ғаруланам, татар, қызы бұлғаныма, татарски, ғарып ғадетлеріні сатларға тұрышабыз. Аларыны өзі біздің кейімлері бізді көрсетірге тұрышабыз. Шынды шатмын татар бұлғаныма, татар әйбірлеріні киіп жер, киіп жерге бікті шат. Һәр йыл сайын Урмай Зәлидә фестивалендә айрым бер төрки халыкка зур игътибар бирелә. Быел ул Саха Якутия республикасына. Ике фольклор балалар төркеме барлыгы 26 кеше килгән. Ансамбль 10 йылдан артык эшләп килә. Бию, уен коралы белән чыгыш, халык җырларын әзерләгәннәр. Милли киемнәре дә үзенчәлекле. Илинка бихер, это значит украшение, которое оберегает женщину от злых духов. Ага, оно должно оберегать как солнце. Здесь и здесь обязательно. Это Буккюндин. Кюн – это солнце, которое отражает злых духов от темноты. Плюс у нас обязательно бастына. Это тоже все харасхал. Харасхал – это оберег. Пульс обязательно берегут от злых духов. Все одеяния у нас обязательно имеют мех. Это дейбир называется. Дейбир – это из конского хвоста делается. Им выполняют алгыс, освящение, в смысле очищение души. Урмай Зәлидә фестивалі 3 күн дәуамында оза. Бірінші күнні сәхнәдә Шуарстан Республикасы сәнғәт ұсталары болса, икінші күн традиция бойынша айрым бір төбәккә бағышлана. Узған ел Ульянлар сәхнә тұтса, бұйыл Мариел Республикасы вәкилләре. Үшінші күнні ижад коллективы жетекшілері үшін ұстахана һәм гала-концерт. Катнашучыларның чыгышларын Казан дәүләт консерваториясы, Казан дәүләт мәдәният институты, Шабаксар мәдәният институты мөғәллимнәре, фәнни хезмәткәрләр, сәнгать белгечләре бәяли. Бик күп балалар бүген. Шуның хәтле күп, мына шул безнең дә күңелебез наша. Ни дисәң, шуның хәтле күп бала булгач, әйме, мына мондый зур фестивальдә безнең татар дөньясының да, татар милләтенең дә киләчәге була. Әменә бу төркем Шуарстанның татар сығыты ауылыннан мәктәптә уен коралларында уйнарға теләге булған балалардан тұра. Мәне күреп алдым да тауышын ишеттім дә йөрәгемә кереп китте. Узак өйрәндең мисең, катлаулы булмадымы? Юк, миңа җиңел булды. Баянда да уйный башлаган идем, аны бәргән идем. Пианинода да уйный башлаган идем, аны бәргән идем. Мәне думрада уйнам киләгән иде дә, апаны сорадым, аннары рәтте. Бик җиңел иде дә, аннары уйнап киттем шулай. 2 елдан бирле әле йөрим. Без Шығырдан ауылынан келдік, бірінші школдан. Біздің бию тіркемі 2007 елдан бірлі үшілі. Біз анда бік көп кіші, біздің ансамбль танцы білер деп атала. Мен кеш біре ол, өзіме ұшаны чібіре. Мен бік яраттам өзімнің тіркеміме. Фестивальге Шығырдан ауылының бірдәмлік іштимағы ұйышмасы вәкілләрі де келген еді. Ауылда тұрған гештердің тұрмыш шартларын яқшырту білен шығырләне олар. Бұл концертке келдік, студия звукозаписи ачтық шол ұйышма есімінден. Бұл концерттан талантлы балаларын көріп, біз балаларға сертификатлар бөлек етмек әлейбіз. Фестиваль 7 ел дауамында ұздырылып келе. Татарлар тапшыруының да яңа форматта шыға башлауына 7 ел. Хәм 7 ел рәттен бір дә қалдырмыша Урмай Зәлидәне яқтыртып келебіз. Шуарстан Татар Милли Мәдәни Мұхтарияты хызметімізіні бәйәліп, редакциябізге рәхмет хаты да тапшырды. Біз яңағасыр татарларын яратабыз. Біз татарлар. Инде Урмай Зәлидә Халықара Түркі Дөнья Милли Сәнғәт фестивалінің нәтижелерінә келсек, гран-при 2-әу. Аңа Қазан Дәулет Мәдәният институтының жұмға күн фольклор ансамбле коллективы һәм декоратив ғамәли сәнғәт номинациясендә Туқай ауылынан килгән Гүлнара Алия Зарипова һәм Раушания Зиннатуллина лайық булды. Гүлия Садыйкова, татарлар, Урмай ауылы, Шуарстан Республикасы.
Құрметлі тамашашылар, сіз татарлар тапшырығын қарадығыз. Біз әр уақытта сіздің сұрау тәқдім нәргізіне көз оңындатты бүшілерге тұрышабыз. Алдағы күндерді де қабарлашып ешерге яссын. Сау болығыз.